Rebbi deg fell-awen. Bonjour, azul. Aql-aɣ i Txerrubt, d amkan i d-mlalen iberdan yettawin ar Iɛeẓẓugen, ar Buzgan, akked Iǧer. Atan yewweḍ-d lweqt n uzemmur. Aṭas i d-yeffɣen bac ad jemɛen azemmur. Ad nruḥ ad wen-id-nawi kra n ttṣawer ɣef wayen iḍerrun akka. Amkan n Txerrubt, neɣ Asif Userdun, meɛruf s uzemmur i yellan deg-s, d lemɛinṣrat i yellan deg-s, tuddar i d-iqerben ɣur-s, d Iɣrayen, Igersafen, ali akkenni ar At Ɛica, Tifrit At Umalek. Llant lemɛinṣrat dakini, ur d-nesteqsi yiwen ixeddem deg-s, yiwet lemɛinṣra yakini, ad ɣ-id-yini ar wanda yessaweḍ leqdic akini, ar wanda yessaweḍ, yeɛni, lḥala useggas akini, ma yella lweqt akini neɣ xaṭi. Tanemmirt. Iqwa uzemmur? Nekkni toujours, parce que kul seggas akkagi, lḥemdullah, kul seggas nbeddu akka lawan-agi, azemmur, même iqucc ciṭuḥ la région-nneɣ, nettawi-d ansi nniḍen. Pour satisfaire les clients-nneɣ, surtout les clients-nneɣ, nekkni, ilaq ma ad d-iseqsi, ad d-yaf lḥeqq-is. Est-ce que aseggas-agi tebdam zik neɣ tebdam cwiya en retard neɣ amek? Presque toujours, ma kif kif. Akkagi, teswiɛt-agi. Teswiɛt-agi toujours i nbeddu. La mi-décembre ad tebdum, voilà, décembre. Voilà, toujours, presque akkagi. D acu twalaḍ azemmur i d-wwin, d lɛali, ça va, neɣ? Yelha, ça va, yelha, wallah, yelha. Normalement, aseggas-agi ma yekteb Rebbi, même la quantité n lɣella n zzit ad yesɛu. Ah oui, hein? Ad yesɛu, ixuṣ. Ur yuri wara par rapport ar iseggasen nniḍen. Mais aseggas-agi ixuṣ tarrawt, mais zzit, ncallah, ad yesɛu. Ah oui, azemmur d azuran, neɣ amek? Azemmur, xcin, yelha. Ah oui. N dakini akkit lǧiha n Iǧer, akkit yella. Xaṭi, wagi nesɛa dagi tura, yella mačči, yella win Iǧer, yella win mačči Iǧer. Ah oui, yella win d-ittawin anda nniḍen. Win d-ittawin anda nniḍen. Ansa à peu près akkit ad ttawin akka? Ttawin-d deg At Isɛad, ttawin-d deg Iɛeẓẓugen, lǧiha-agi n Ṣwamaɛ, sɛan les clients n Ṣwamaɛ, Iɛeẓẓugen, mi At Isɛad, Ifiɣa. Ah bah, ad ken-iɛin Rebbi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa.